El mensaje es: roncar no es normal. ¿Qué es la apnea del sueño? Son pausas respiratorias cuando dormimos. ¿Cómo me puedo dar cuenta yo que tengo apnea del sueño? La antesala de la apnea de sueño es el ronquido. Hay un porcentaje muy alto de personas que tienen apnea de sueño o padecen apnea de sueño que desarrollan problemas cardiovasculares e infartos. ¿Qué pasa cuando alguien empieza a tratarse esto? Evitamos divorcios, Carlos. Me lo imagino. No, en la noche ya pasamos del cariño estás roncando al que estás roncando, ¿no? O sea, sí, claro. Sí.